¿Qué más pues? ¿Cómo te ha ido? Sé que soy real, que no marido. Sé que es personal, pero no me lo he atrevido. Lo que viene bien, se te lo he traído. Pero ¿qué más pues? ¿Qué ha habido? Te he tenido tanto, me he distraído. Tratando esto, me tiene jodido. Pero no me olvido de lo sucedido. Regalando esta noche quiero verte. Que hay que aclarar un par de cosas pendientes. Ay, el crucero me excita, da mucha vuelta por esa motociclista. Tengo que ir a esta parte, tengo que ir, si no se desmonte, no se me desmonte, porque mi grupo lancha cambió su norte. No desde que te fuiste tú, papi, eso lo sabe muy bien. No me vengas con esa actitud, que tanto como pues yo también. Yo soltero para la vida, yo soltero para la vida, no se acaba. Yo soltero para la vida, yo soltero para la vida. Pero que se me empieza a Tú estás de arriba, ese cuerpo que motiva, baby. Vamos a hacerlo, que está rico el clima. ¿Cómo te ha ido? Tú sigues siendo el mismo engreído. No es personal, pues lo mío no has nacido.